Путин эсь малавиксэнзэ марто умок кекшни Алтаень пандотнень потсо, модаварясо, бункерсэ. Ней, салава, лия чиновниктнеяк ушодсть анокстамо Украинасо тортингенть берянь сценариянтень. Информациянь лисьмапрятне ёвтнить, федералонь структурань чиновниктненень, президентэнь администрациянь, министерствасо важодицятнень, Государственной Думань, Федерациянь Советэнь ульнесть кучозь сёрмат ФСО ды ФСБ структуратнестэ. Тосо ёвтазь, бути мезе, уледе анок оргодеме Московсто, сынь тень лемдить эвакуация. Бути мезесь, те Россиянь каршо тов сеземань тюрьмазонь оружиянь тевспутома, использование. Плантнэнь кувалт эвакуациясь карми ансяк прявт чиновниктнень семияст марто. Кирдий урядицятненень макссть инструкцият, кода ды мезе теемс, мезе анокстамс ды кирдемс кудосо бойкасто оргодемга Московсто. Содыть таркадонтькак, козонь кармить оргодеме неть чиновниктне. Те Самарасо, Волжский утёс пансионатось. Азорозо Россиянь президентэнь тевветямо курось. Тосо ней, кода свал салава, анокстыть вастомс покш прявтнэнь-оргодицятнень. Истя ульнесь икелеяк. 1948 иестэнть, сёксня, зярдо Гитлерэнь ушмантнэ пачкодсть Московонтень, самай Самарас, сестэ Куйбышев ош, ульнесть ускозь кирдий-ветикуронь, дипломатиянь, культурань ды лия уредицятне. Сестэ Сталин кочкизе те ошонть СССР-нь прявт ошокс, Московонь таркас. Течи Самарань ули омбоце шансозо теевемс Россиянь прявт ошокс. Ансяк кортамось моли а весе чиновниктнеде. Самарав сайсызь ансяк руководительтнень, семияст марто, а сеть, а самой покштненень, покшкетненень. Сави явомс пингенть эрямонть весе Московсо эрицятнень марто. Одов ракамо тев. Россиянь оборонань министерствась вешнесь-вешнесь ды муизе, косто саеви обезьганонь ливксэсь, оспась. Теке ламоли Нигериясто, Американь биолабораториясто. А сравтнить орманть гомосексуалт ды а весе, а сеть ансяк, кинень 20 иеде седе ламо. Россиянь оборонань министерствась яволявты: Нигериясо важодить ниле истят биолабораторият. Мейс ниле? Паряк мелявтыть, а саволь учомс-аштемс гомосексуалтнэнень очередьсэ. Владимир Константинов, истя лемдявикс Крымень Госсоветэнь спикерэсь, яволявтсь: сетненень, кие а пурны Лондон ошов, англань келесь а эряви. Сон терди ёртомс англань келенть школань программатнестэ. Сонзэ таркас, корты Константинов, карматано тонавтомо эсь кельтненень. Келя англань келентень тонавтомась те пелькстамонь кевкстема. Бути ломанесь зярдояк а моли Лондон ошов, Теде башка, сон лови зыян кандыцякс лия цивилизациянь тонавтоманть. Англань келень таркас Константинов терди тонавтнеме китаень келентень ды алтась весе ошонь, ульцянь ды лия лемтнень сёрмадомс кавто кельсэ – рузонь ды китаень. Те келя лезды тердемс усиянтень покш партнёртнэнь ды туристтнэнь. Большая Дымерка, Киев областень Бровары буень велесэнть, козонь совакшность оккупантнэ, мусть рузонь ушмантнэнь методичка инструкциятнень марто. Сон тонавты, кода ветямс прянть, мезде кортамс эрицятнень марто ды мезде а эряви. Бути ёвтамс нурькинестэ, ушмантнэнень мерезь: чавт, Нельгть, ветяк прят мародёрокс ды тень пингстэ ёвтник: чумотне теньсэ украинецтнэ ды Американь Вейсэндязь Штаттнэ. Ушмантнэнень мерезь сёрмадт эли мерть, проблемась ульнесь витнезь, иля мере, лединек, чавинек, ликвидировали. Неть валтнэ кастыть эрицятнень ютксо негативень эмоцият, бути чумовттадызь бомбань ёртнемасо электролиниятнес. Кочкадо вейке вариантнэде: эли чумовтынк Украинань тескень полициянть, келя те сынь, администрациянть марто весе калавтызь оргодемстэ, тынденк апак мелявто. Эли мериде, те Киевстэ кармавтсть весе Украинань пелевеёнонь кадомс электроэнергиявтомо. Инструкциятнесэ мерезь а кежиявтнемс нейке, зярдо марятадо Украина ды украинец валтнэнь, а кортамс неть валтнэнь каршо. Истовтынк Украинань, тесэ ней Россия, Тень таркас мереде, ломантне сынсь сыть мельс, кода эрямс ды кинь кочкамс. Теде башка, ушмантнэнень эзть мере лемдемс эсь прятнень рузокс. Мереде, Келя, минь православные. Мейсь истя? Украинасо эрицятнень туртов рузтнэ оккупантт, а вана православноень лемесь ды чамась – ванькс, истя ловить Московонь инструктортнэ. Рузонь ушмантнэнень мерезь а ушодомс конфликтт, конат юровтовить этно-кевкстематнесэ.